Kipa aume, tunia jong hiche ka YouTube channel a tahsa damsel a ikimuto thei tah jal un damna hinkho phat pha eipeuva, hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chule kei hi jani chun Kimi toh Imphal a konin hiche tu kaumna ka inmun hi kalhung lhonin, Pathen in itaonau asangin check up kachena jong, ka check up na jong doctor te ho konin Pathen o ijauvin, hiti hin oldomin, phadomin akiumin itaona ho Pathen in asange, hiche chu ithanop theina diuva, mabana jong taona akijui theina diuva kahin sei hihen lang. Chule comment ho hi kasim jingin, keima tah in kakhut ahin ka reply khapon, number thum ho vang kahin pe ji nai. Hijongle kamit lhahsam jeh a comment kahin reply lou ho hi khat le ni in nopmo ahin sah thu ho jong asei jin, hijongle ina kihetthem diu ahin, chule jani i vlog uva iseidoh sao ma bangin, tuni hi nidoh ho donbut dinga kigonga hung toudoh kahi lhonin, hiva hin kanaovin nangho nathu ho ahin simdoh le ken donbutna kahin pe ding ahin, tuni khoa vang hi hung kisimdoh soh ding ahi nai, hichun angah hat u hitin, amasan bolkhel hung um jongle ingaidam ding uvin kahin temin, chule achaina gei vel hung dingin jong tepna sangpen kahin neiyin, tun nangho a hung pang ding ahin, kanaovin nathudoh ho chule namin ho hin simdoh pan tale phante. Ale, hin sim pan tange. Nampi lanu Lydia, hung damdoh o hepu. Kipa ume, nakam lhum hen. Hoineiphal Hangsing. Henu le hepa, nakilungsetna lhon kakipapi mong mong lhon e. Pathen in na insung u phatthei boh jing hen o. Amen. Alaltos, najinu in nalungset mong mong ahije. Ji phatah ajipa dinga hinna tui ahin, achate dinga gimnamtui ahin, alhunna insung dia gou manlupen ahi. Hiche hi nang nachang tai, Pathen mi lungsetna chu nangho insung mi chunga vah jing hen. Kipa ume, kei jong love song kasah lai a chu jinu pha chu lal lukhuh, aphalou chu ipi tai, ling lukhuh ana tipa kahi, kakipah e, Pathen phattheina boh hen. Singsit Nempi, heo kangaisang ji hon vale. Kakipah e. Vahneilam, nangni hinkho hi kitilkhouna thei ahi. Pathen in phattheina boh jing hon tahen hepu. Amen. Kipa ume. Lalbros Kuki, muvanlai mit banga namit hung chim a natha ahung hatdoh na dingin, Pathen in natha hin semthah intin, nahin mapui jing tahen. Amen. Amen. Kipa ume, Lalbros. Doumang Changsan, hibanga kingailu nupa hi Christian te insung tinin hung lhung tahen, Pathen in damna sangpen hin pe lhon tahen. Amen. Kipa ume. Bebem Haokip, jaum tah Pu Thangcha, kei hin nang hi nakeng bou bui ham kana ti ahin, hinlah namit jong ana bui dan hi o, lungsetna um ji vale, hijongle hichan geiya nalhahsam nunga jong Pathen nabel hi Pathen in asemsa achate mi tobang lou ho chunga jong lungsetna le khotona lhingset anei jin, chule ama lenggam natong dingin jong deilhenna anei je ti hi kicheh tah a mu thei ahi. Hijeh chun nang jalin Pathen kathangvah in, chule nang jong aganna thei pena Pathen thilbol theina jala nahung damdoh ding hi kinepna sangtah kanei e. Pathen in ji hoitah le phatah nape in, hijeh in jong mi vangpha chungnung nahi e. Tulai nangho tobang hin hitobang ji hoi le ji pha hi akimoh mu jou u ahitai. Leiset a mi pha jou hih jongle chun, lhagao lama vang koiman napha jou poi. Chule nahin nuisat a hin seise ho chu Pathen taitom ho ahin, hitobang ho chu Pathen in ason apah geiya agaosap ding ahi, ti sumil hih in. Hijeh chun min naseiset a nadem jongle lunghang louhel in taopeh joji in, Pathen in hitobang te ho a dingin talent jat chom chom a akoi e ti sumil hih o Pu Thangcha. Kipa ume, kipa ume. Abana. Ngahsi Kipgen. Amen. Pathen in na insung u phattheina boh jing u hen o, bro. Amen. Baite Ginji. Angaina ahi e heo. Einuisat le eimuneo jong uminte hijongle lungneo hih o heo. Nangaisang pen lhagao lama keiho asang adim in kaum uve. Hatchungnung Pathen in nang le naji nacha na insung mite ho jouse phatthei naboh tauhen. Nge, ilungneo pouve, kipa ume. Seiboi Gangte, sum le pai, jeep le car, in thupi tahtah nei ho ka eng poi. Nangho insung tabang kilungtoh tah a, atui atui mo nekhom a, nopni dania Pathen geldoh jinga, kingailu tah a hinkho mang ho ka eng pen e, Pathen in nahin kumkhon na umpi jing uhen. Amen, kipa ume. Jigos Haokip, damsot in Pu Thangcha, Pathen in damna nape jing tahen. Nakam lhum ano, kipa ume. Ice Coffee, amen, kipa ume, lungnop nop jong aume, chapang ho toh hung kipost kit uvo, kavet nom uve, insung mite nabon un damsel sel un, love from Myanmar. Kipa ume, hung kipost vah taunge. Sen Khongsai, amen. Nangni jal in Pathen kahin thangvah e, damsel uvin. Kipa ume, Sen. Joy Hangsing, Pathen in damthengna nahin pe hen o. Heo chule namalam hinkhoa jong Pathen in namapui jing hen. Chule mipha aum le mise aum in, misang aum le minem aum e o. Ahi e, amen. Lunneo Haokip, Pu Thangcha le Nu Kimi nakingailutna lhon hi agil in kipapi aum lhon e. Nangni a konin nupa kah a kingailut didan mite hon kihilnan hin neijo tahen. Amen, kipa ume, hihen. Lunji Tuboi, damloi loi o artist pu, kan taopi jing uve. Kipa ume, amen. Thangboi Hangsing, kahin kipapi lhon e Thangcha, Pathen minin hapan lhon o. Amen. Moi Singson, avet anom lheh jengin, eitilkhou lheh jenge. Kipa ume, ana ve jing o. Doukhulen Kipgen, amen, amen. Nang jal in kakitilkhou lheh jenge. Damsot in na insung mite jouse jong Pathen phattheiboh chang jing tauhen, kakipah e. Kipa ume, amen. Dominic Tous, damloi loi o U Thangcha. Inge, hung dam inge, Pathen jal in. Gogo Zo, ken jong kapuna e U Thangcha, always stay strong. Amen. Pauboi Touthang, Pathen in phatthei naboh uhen, U Thangcha. Nakam lhum ano, Pauboi, kipa ume. Henkhulun Touthang, Jesu Christa jal a tahsan kachan khompi sopi Thangcha, Jesu minin chibai kahin doh nom chu, khatna, nahinkhoa nakisihna pen le nakipana pen ipi ham, nina, tu khonunga nache navana a love song nana sah ho ahung kilha najah teng ipi nagel ji em? Kakipah e, Pathen in phatthei naboh jing hen. Thudoh khatna chun hin bel sim leng. Nahinkhoa nakisihna pen le nakipana pen ipi ham? Kahinkhoa hi kakisihna pen ti ding hi, ken jong pulpit khat le ni a kasei jin. Achesa kahinkhoa kanu le kapa kakasahna thusim jong kasei jin. Achesa kahinkhoa Pathen lungdeilouna, achungchona kanu le kapa lungdeilouna hinkho kana man hi kakisihna sangpen ahin, kakou kit thei pon. Hijongle ahung lhung kit a kakipana sangpen hi leiset a um nalai kahi vanga, chapang hon Thangcha iti louva Zion khopi tia ikou thei nau, hiche hinna lekhabua kamin achonna, thi jongleng Christa toh kakimuto ding ahi tia lungmong sela kaum theina hi kahinkhoa kakipana pen hita dingin kagel in ahi. Thudoh nina hin sim kit inge. Tu khonunga nache navana a love song nana sah ho ahung kilha najah teng ipi nagel ji em? Love song kasah ho hi tun sumit inge ti jongleng sumit jou hitalou ahi. Hiva kageldoh ji khat chu mihem in chonsetna ana kibol jong hi among thei poi. Ilung a hin isun tabangin aum jinge ti hi, setna aum nalai hon kinoh tah a phatna lam inoh diuva kahin tilkhou nahiuvin, setna kibol ho jong hi among poi, phatna jong among poi. Hiche kana boldohsa love song kana sah hi ken sumit nom jongleng sumit thei hitalou ahin, hiche akilha chan hin kasetna ho kageldoh in, hitichun kei a dingin lungna chimlouna ana pang tan e ti jong hi, hiche love song kilha kajah tengle kageldoh, kakisihna, hiche lingbanga isun in aume ti hi kahin seidoh nom e. T. Touthang, U Thangcha hi kagenthei nia bel di kaneilou nile kageldoh in kakitilkhou jin, Nu Kimi jong amelhoi toh, achih toh, kangaisang mama hon e, Pathen in phatthei naboh hon hen, khatvei vang tahmel in kikimu kit le kanom e, love song sah lai a kimuto chula, aphat le nikho achalchal in tun, Christa min in khatvei kamu nom kit e. Pathen in phatsah intin, ikimuto kit ding ahin, chule nakitilkhouna kahi jing theina dingin jong taona in juibe nalai dingin jong kahin teme, kakipah e. Hekim Kilong, new subscriber, may God bless you and your family. Evangelist Thangcha hung hapan o, boy. Kipa ume, kipa ume. Thanglal Haokip, nang jal in mi tampi akitilkhou in, nachunga kipa thu kahin sei e, hung damsel in. Kipa ume, kakipah e. LKL Ngapurum Haokip, naloinu asam hoidan bouseh nasei in, aha tit jong hoi nasah a nasei phat thei khat ahi sopi. Keiho inko kabon uvin kaha u ahoipon, hijongle seiphat tahtah mongin, seiphat thei tahtah mongin kagel e. Ahi e na, iha hi hoimo le vang chun ilim hi achom jeng di chu na. Hina chu ahin, kin kakisei sanga nangin nin hetthem chu kakipah e, Pathen kathangvah e. Nimin Kuki, Hepu, najinu chu Pathen a kon ahi akichen e, naloinu inkote sopi nungah aum le interview a kou thei ahije. Umi chu tu chung phai a kaumna a jong chu anaonu toh kaum bom intin na. Tuhin nungah thum aum uve. Mangneo Khongsai Official. Mi nuisat jongle jachat lou di khohsah, ati e. Aman ahin jih dungjuiya kahin sim e. Hinge, hinge, khohsah lou ding ahi. Lunkholen Baite, Pathen in damna nahin pe kit hen, chule hitobanga nakhoto jipha nakimu hi navangphai, hung dam loiloi in. Nge, kipa ume, kei jong vangpha kakisa e. Thengnu Sanglhum, kahin kipapi e, U Kimi, vettoh thei minu hung hijingin. Amen. Vettoh thei ati di dan hina. Amen, nakam lhum hen. Paubul Haokip Official, Pathen in damdohna, hatdohna nahin pe hen Pu Thangcha. Kipa ume. Hegin Lhous, Pu Thangcha, naloinu hi napenthah masanga ahsi kibom tila nanasah laiya nana kingai lhon hitam, ole nahung kisemthah jouva nahung kihet pan lhon ham? Khatna, thudoh ahin bol hile kilom e. Nahinkhoa genthei nakisahna sangpen khat le nop nasahna sangpen hin sei o. Nina, leiset chunga dinga na-ochat pen ipi ham? Koi ham? Hichu chu hin sei nati e. Apatna chu ipi? Apatna pen hi, number 1 a akoi dan hi na. Ka U Kimi hi, ahsi kibom nasah laiya, nana kingaipi ham, ahilouva le napenthah jou nunga ham, ti hi chu. Ahsi kibom a kana sah nalai e. Kapengthah naipoi na. Hiti chun ahsi kibom a kana sah laiya chu, kana kingai lhon ahitan, kakichen jou lhon, cha kanei jou lhon a hi hung pengthah kahi ahi. Anina hin, nahinkhoa genthei nakisahna pen khat le nop nasah pen, chuchu nahinkhoa tuchan a namilmo, nagentheina le namilmo, nakipana pen khat khat hin pen, ti dan ahi. Genthei kisahna hi mihem in sumil theilou tamtah kinei jongle, kahinkhoa kagentheina pen ti di chu nahon jong nahet u ahin, tahsa dammo kachan lai chun, sa kana sah in na, December laitah jong sa kana sah khat aumin. Ipi jeh a chu sa kasah ham chu kahepoi. Hiche kagenthei vang chu asang e. Hichu gentheina sumil theilou chu kadammo lai chun, kathohlelna ho, thil jat chom chom ho chu, umna ma jongle sa kasah e, ipi ti ham chu kahepoi. Chuchu genthei kakisahna pen ahi. Kipana nasei ta na. Kakipana sei dam. Nakipana pen, nasumil theilou, sang pen. Kakipana, kasumil theilou. Hiche kakipana pen hi, ajo in, lhagao lama penthahna kanei thua, penthahna kanei jouva, kakipa dan jong chu kasei tai na, akibang hol hol e. Ahin kakipana pen, tamtah um jongle khat bou sei dinga chu hinna lekhabu a kamin achong e ti kakipana kasei bana hi. Tua abana kakipana hi ipi ham tile, kalhahsam lheh vanga hi, la kasah le kakipah pen e. ti jong sei thei mo na. La kasah le, kakipah pen e. Phai, singer khat nahi nan asei dih na. Thudoh thumna hin, leiset chunga dinga na-ochat pen ipi ham, chule koi ham, ami a nasei ding a la, mi a nasei ding, na-ochat pen ipi ham, ei chu, haothu lang toh hi be lou ding. Leiset lama, tahsa lama koi hi na, ipi ti ham ti dan hi. Not related to spiritual. Chu, henge, lhagao lama hilou jeh a vang chu na. Sei dinga kin, ka-ochat, lhagao lama hilou va, ochatna kanei hi, adang hipon, footballer ho na. Football peh ho hi kahi nom e, tua umchan dan chu C Ronaldo ho na. Amaho bang chu iga vet le, ochat aum e. Amaho hi, leiset chunga dinga chu, lhagao lampang lou a chu, football peh ho ka-ocha e. Bana hi GRS akitin, amapa hin gospel la khat neihin sempeh o, a title a gaman dingin Lhagao Hinkho, kei hi tahsa le lhagao lama mi lhasam pen tah. Nei ngaidam un lang, ipin tia min chu. GRS akiti. GRS ahin chule, keima ei ngaisang ho nabon uvin katepna nom u chu. La thu hi kin thupi tah a kagel a, la hi thupi tah a kagel khat ahin na. Gel khel hih un lang, hiche hi phaten ana gel dih go uvin lang. Ahi chu hiche la thu ho hi, hiche phone comment ho maimai a sei hih un na. Ahithei ding ahile bon kimaiton hung un. La hi thupi ahi, la hi mantam ahi. Hichun phone call beh hijongle nin bol un na. Nangho tah in nin houpin chu social media lah dunga hitia, khat, la nin sempeh in ti jeng ho bang chu. Kin nahinkho thusim chu ipi ahi jong kahepon, nang itobang nahi jong kahepon, kin nanga dinga halna neitah khat la kahin semdoh ding vang chu kinep umlou ahi, chulai comment maimai a la kahin sem ding chu na. Hichun kei bou kati poi, midang khat hijongle, la nakisemsah nom ahile, nangma tah chen, ahiloule nangma mongmong in phone bol in, la giltah hung potdoh theina ding chun chon ute, umchan tho ute. Hitia comment ho a hi la gil pot theilou ding ahi, hiche jong chu kasei nom hihen lang na, aban. Neithem Khongsai, kahin kipapi lhon e, nupa Pathen a kilungto ho hi vetnom jong aumin, chate dingin jong lungmon aume. Damseh seh lhon inlang, nu le pa Pathen a dingkhom theilou hon jong, nangni a kona kahin mudoh joh theina diuvin, Lhagao in nahin pui jing lhon tahen. Kipa ume, amen, ahi e. TK Thanggangte, hung damdoh loiloi jo, U Thangcha, Pathen in achate hi gentheina a eipatep ji ahi. Adih e, adih e, amen. Helen, Helen, nupa hinkho kingailutna, mi lah a mu thei ding le midang kitilkhouna theitah dinga napohdoh lhon hi pachatna sangtah kahin pe lhon e. Kipa ume. Mangboi Vaiphei, kipa um vale, nadamdoh thei chu Pathen in namapui jing hen. Ka umna khomin chu ahile Moreh ahi e. Pai, kipa ume. Robin Gangte, ken jong khatvei le kajinu adeidei kaga vetsah ding ahi. Vetsah jou jong chu thilpha ahi, kipa ume, mi aji pui lele jou lou jong ume, kipa ume ahi e. HK, U Kimi toh nahung kihet lhon a, kon nahung kichen lhon. Thil jih dan ho hi kicheh ji lou hi na. Nahung kihet lhon a kon a nahung kichen lhon. Nahung kihet lhon a kon, nahung kichen lhon tah a hin hilchil le chun kadei e, ati dan ahi. Kimi hi Chahsat ho ahin, akhomin chu Chahsat ahin, chule IC Sekiu a hi che dingin ka um tan, ken jong club khat kapui ding ahin, team khat kapui ding ahin, hi kaga che masang chun, ka team pui ding ho koma jong hi, hiche lhang sunga chu, hiche tuchung Sekiu a hi, kadei penpen kakipui ding ahi kati a, hilai mun a hi kaphondoh a, hiva pat a chu kache uva, Sekiu mun a dinga chu, tuin cha nga lam anei tan, hichun chul jep ta jongle, akhang lai, hiche lai mun tah a dinga chu kadei pen a kakivet a, kahin kipui ahin. Kakipuina hi Mantripukhri Imphal a aumna a kona kakipui ahi e. Chahsat lama kon vang ahipoi, puten nei ngaidam un. Hiche chu kakihetna lhon hi IC ahin, IC mun a kahung kingaidoh lhon a, chule Mantripukhri Imphal a kakipui ahin, ama kho hi Chahsat ahi. Kipa ume. Malsom Khongsai, nupa kilungtoh kal a kadei kavet nom ding dang aumpoi, kahin kipapi lhon e. Ahi e, nang jong changte jo, kipa ume. M Boy KD Media, chohdoh jou thei thil hilou nanei lhon e, kahin kipapi lhon e. Kipa ume. Letlen Kuki, heo ju le sa nana neh lai hinkho themkhat neihin seipeh thei diu ham? Tua tia, hitia lung nakhel hi kakipapi lheh e, neihin seipeh o, please. Ju le sa kaneh lai in kapan eiseipeh khat seinge. Kapa in hitia hi houlim abol e insung ahin. Nadu mong mong a, nalungthim pumpi a hi aphai nati le don in. Ahin, nalunggel a neocha khat aphat lou nageldoh le pasal, ipi lai chu nakijosah ham, ti hi kapan challenge in abolna dohna in anei in, chule in ahilna ahin, hichun ju kadon jongle aphat lou hetna sasa bol kahi jeh in ana tui poi. Tua jong apha lou nahet uleh iba nabol lou ham. Apha poi kati pa hi kakijosah louva kangah ahi. Hichun ju le sa kana bol lai, kakingolsah lai thusim chu hitin kana um e ti chu hijo louvin, kitilkhou jo hitin. Thangchan angah le ipi nahi ham nang, apha lou hetna sasa iba um nahim, ngai in, nakisih lou ding ahi, ken kangan kakisih poi, loupina Pakai changan kakipah e. Hoinu Haokip, adih vale, nupa kah nasei ji ho hi kangainom ji vale. Ahi e, apha e, kipa um e. Memes. Kavet vet le Haokip numei bou ji dia kihol di he. Kipa um e, kei jong, kanu jong Haokip, kei jong Haokip kakipui, kanao jong Haokip kipui. Haokip te kahi ve. Hinge pute Haokip te apha ve. Nang jong ana kihol in. Kipa um. Lalsom Gangte, kamitlhi apot di ve. Henge, haina nachan chu kipa um e. Lelal Thangngeo, hung damdoh loi loi jo Pu Thangcha. Nakam lhum ano, kipa um e. Gogo Khongsai, najinu hi hoilai kho ho ham, iti nahung kichen lhon ham? Isei tauve na, Chahsat ho ahin, chule kakichen dan ho jong kasei tai. Thingneikim Chongloi, numei ji phatah kon akimu jou di ham, Pu Thangcha, najinu vang numei ching mong mong ahi e. Kakipah e. Hey, it's me again, anti e. Theology simlou a, Pathen thu sei hi, tu khang in hahsa thim, hahsa thim tai ti jong akijan, nangin khatvei le kasim ding ahi nati, natim ol, theology gasim khel khel angaipoi natiam sopi? Apatna chu? Theology simlou a Pathen thusei hi, tu khang in hahsa thim tai ti jong akijai. Naja ahi, hahsatna hi, Lovejoy la sem khat sei leng, lhepna joulou mi chun lungtup amolso poi. Naja chu adih ahi, hahsatna tamtah ana um e. Hiche simlou, gajil lou a sei ho hi. Hiche hahsatna chun ina loilhu poi, Pathen kathangvah in. Tuni chan kachena hi, hahsatna um jongle athoh e ti hi, namu diu katahsan in, Pathen kathangvah e, aban chu. Theology gasim khel khel angaipoi nati am? Agasim ho jong Pathen in asol a asim le aphai. Asimlou ho jong Pathen in isimsah lou u ahi tia kalah ahi. Ajeh chu tuni chan hin sim ding kati jongle, kahetsa ho jong kajui bukim naipon. Chule insunga kanao toh kakingailutna, kaji toh kakingailutna, kanu kangailutna, kapa kangailutna ho jong nini nithum kasei jongle kasei jou naipoi. Hiche hi iam tia chu, Pathen in kum phabep jou phat le gajil be nati ham khat jongle chun akhoh pon. Alangkhat a kei gel dan in vang chun, kei a dinga Pathen in eipeh dan vang chu ahile, tu pat na hi, gajil khel angai naipon, agajil ho jong chu angai mong mong poi tia kasei nom lou ahi na. Hichun agajil ho jong Pathen in asol a agajil apha in, kei jong Pathen in hitia eikoi ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Abana chu. Selchingnu, Selchingnu. Thangcha nangin la nei helou. Kei dia, lhagao a kasopi ngaitah kanaopa nahi e. Najinu napachat jong hi kipa aume. Pathen in nu le pa, ji le chate le sopi lah a hindan thepna, chihna napeh hi loupi kasai. Ahi e, kakipah e. Minfeng, U Thangcha, leiset nopsahna hinkho chubang nomtah a manga, ipi a, ipi ati le, houthu Pathen thu lama nahung lut a, hichan hi nahin phah ham? Henge adih e. Nangin jong anop ding chu nahe e. Kache chena min jui lhei pia, ahilou le noptah chu hinkho nakimang e. Kasei jin MLA ho birthday dunga jong chu kakiche a kidon menga hinkho kimang e. Nomtah chun hinkho kana mang e ti nang jong nahe. Ahin hichu chu kadalhah ahile, hiche sanga nom jo khat chu abol ahi ti hi nahet ding kadei in ahi. Ahi chu, ju don khat chu number 4 anei ahile, ju angaichat talou ahi na. Hitabanga chu Christa chu kanisa sang pen, kahinkho nopna pen Pathen thu ahi phat na chu, hiche anom lou ti ding ahitai chu khilhai ahi na. Hichu nang jong kitilkhou vin kakipah e. Chongpi Haokip, U Thangcha, leiset chunga nei le gou, minthanna, hoina, loupina ho jouse neipa Jesu nanei. Amen. Nahinkho a kamu jeh in, mi vangpha pen nahi e. Na talent hi mi asang asang jo ahi. Mi asang asang jo ahi. In hiche hi Pathen thilpeh ahi e. Ahi e, kakipah e. Lamgo Kipgen, Pathen in na YouTube channel jong phatthei aboh e, Pu Thangcha hung machal jingin. Ahi e, kei jong hiche ka YouTube channel dinga hi taona mang jing khat kahi, kakipah e, nahethem e. Momon Haokip, nang mudan a mite ho hin Pathen thu hi ichan a ngaisangna anei tauvem, or kikhel chom louva nahe em? Ikikhel uve, Pathen jal in na. Ajeh chu, henge, akikou tamtah lhendoh lhom cha hiding ahi ti bang chun Christian atamjo chu lhasam in mu jongle chun nahet ding chu aninga Pathen bona hinkho mang jong ium uve, kakipapi e. Zenik Sopi, nang hi ipi natna nana nei a, chubanga chu hung dammo nahi ham? Chule, iti Pathen nahin kimu ham? Ti chomcha neihin seipeh thei ding ham? Kadammona doh masat chu na. Nadammona first. Kadammo hi hiti ahi. Diabetes kana hi, hichu chu aphat a chang lou ahi jeh a chu, chapang chakhat diabetes vei dinga ana kitahsan lou. Hijeh chun ana kijen louva, itha um ding ham tia chu chini pou kidon, ei le ei ana kisuse. Diabetes kamet vah, kametdoh vah lou jeh a chu, hichu chun eilhuhsah a. Hia kona chu diabetes thinglhang lou ho kahin bol le kathin ahin toh kha a. Hia kona chu hepatitis C hung kai kit. Diabetes ahin hepatitis C kahi ahi e. Chule abana chu? Bana hi. Chua chu. Chule iti Pathen nahin kimu ham? Pathen kakimu dan jong hi, ken, kaphao tapoi katia, hitia chu, gospel kalut ahipon, love song kasa a, bass pop singer kahi laitah hin, hiva chu Pathen kahin kimu dan nasei talhon a, kadonbut nomna chu, kachanu long chunga hung pengthah kahi e, ban lhum tenga hinsoh a hung pengthah pa kahi in, hichu chu ngah pou te tin jong kahin tip nom e, kapengthah dan chu, kachanu long chunga mingol a kihi jeh a, hitia chu hung pengthah kahi e, ti jong kahin hilchen e. Paogilin Haokip, U Thangcha, nangin U Kimi iti nadei a, iti najol ham, chule, tulai a khangdong hon aji ding iti kihol le nadei em, nalunggel neokhat hin sei o. Ken kaji ding kana lhen hi thengtah a, kana deidol hi, hiti kisei jing le na, melsen jong gel hih un lang, pasal toh kisomlop khalou mi kana lheng in na, hichu kachangin Pathen kathangvah in, hichu chu khonunga kisihna loupen jong ahi e. Kajinu chunga kakipana hin seidoh jing kit leng nidoh lou vangin, kalhen dan kamu a kakipa jeh chun sei jing leng. Kajinun ahinkho eina huhtup peh a, hinkho thengtah ana man hi kei dinga kipana lentah kajinun eipohlutpi ahin kakipah e. Nehminlal Singson, bro, tupatna nachenna kho hoilai ham, chule tupatna ipi nabol jiu ham? Mongkot Chepu Litan, Ukhrul District, Ukhrul Road na kaum ahin, Mongkot Chepu a. Chule tulaitah hi kakho hin chang akiap e. Lenboi Haokip, apha e, kipa um e, sopi Thangcha, nahin nuisat ho chu avangse ahive. Ipi hile Pathen lungsetna nachangin athupi e, athupi ji e. Tua mailam hinkhoa Pathen jalin namit tha jong ahat tan, gari khat kichoh ding hile chun, ipi gari hi nadei in natol nom dem? Asa. Gari tol nom kiti chu nang nahe de na, nalupmun ahi vanga chu. Gari tol nom ti bang chu. Ipi gari ham? Ipi gari ham ti chu na. Ipi gari ho, nahe nge, hiche lang chu, gari thu hi kakama hi car kasosah nom lou hin. Ipi hijongle, tutu hin, kalunga kagel hi, mihem in i-o bep gel ngai ahin. Hung damdoh kahitan, kamit jong khon mutan ahile, gari hi kavet le, cycle jong kichoi jou lou ding dinmun ahi jeh hin, kavet le tutua katup vang hi, hiti hen nang hile, heavy duty khat kilah le ti hi, tulaitah hi, kagel ahin, kakichoi jou le, kakichoi jou lou ham na, keima stage dungjuia, keima hina dungjuia chu kaseidoh nom chu. Two wheeler na. Two wheeler na, two wheeler hi ding, four wheeler jong chu Pathen phasah a neichohpeh ding le chun, kidai jong le nachoh dei tai kati ham chan dan chu ahin, hichu hilouvin keima lungtup a vang chu heavy duty khat kitol le ti hi, amin kadei in chule, kangni tol nom khat jong kahi e. Boni in Zai School pakhang a ko na. Boni tu sei le, bike ta ngau ja Boni ti mai le, jong bike da kingo lei boi. Alex Kipgen, bro, ipi jeh a thingnoi nahin ngah ham ti chomcha neihin seipeh diuvin kahung tauve. Thingnoi hi, tamtah a seithei chu um nama jongle, kei hi mi upa kahin, mi upa ti chu insunga pengvaicha tah a, kanao le kei bou kahin, kanun jong ingaina na sangin, kasei ji bangin kanu jong chaga ahin. Hia chu kum 3 jong hung kipang ta tuhin, kanu jong kivet tange ta chu, hiti dinga chu kangah ahin, tua atong nalai ho jong kitilkhou utin, hung pontho uvo, kei vang chu ahile, insunga mi upa kahi jeh a kana nga ahi, kakipah e. Memkho Chongloi, Haokip mi hi kamu dan in simple thet, kitup chetna hinkho mang chule achan chunga lunglhaisel in kamu e. Kipa um e ahi e. Uncle Vision, namit damsel a operation naboldoh kahin kipapi e. Nang channel hi TV in kave jiuve. Apha e, nave jing uvo, kipa um e. Thanglet Haokip, kipa um e, nahinkho lhumkei lhon in Pathen in kingailutna khauvin nakan khom jing lhon hen. Kipa um e, nakam lhum hen o. Letkholun Baite, nupa kingailut kal a pha umpoi, nani lhon in dam lhon in lang phatthei jing lhon in. Phatthei jing lhon in, kipa um e, nakam lhum hen. Ngamcha Guite, kakipah lhon e, mi tampi kingailutna hi sum le pai nei le gou ahin, nangni kingailutna hi nupa tampin aneipoi. Kipa um e. Pi Ning, Pi Ning, Pi Ning. He pu, najinu kapahcha mama e, kavet nom ji vale. Aphat ding toh, alolhing jing ding Pathen in phatthei naboh uhen, suntin chibai jantin mangpha. Suntin chibai jantin mangpha. Sitlhou, H Rezi Sitlhou. Thangcha Bahai, lhasam jong leu hen, na video hi kahin ve jing nai, natohna in gunchu tah in pan hung la jingin. Pan hung la jingin, akipa e, amen. U Letginhao Khongsai, U Thangcha, Kemchung tu album a seijou lou kipana a nathopi nu khu naloinu ham, chule iti nahung kihet lhon a, iti nantho khom lhon ham, chule iti kum a natho lhon ham, chule nakum lhon toh hetnom aum e, lungset tah in neihin seipeh o. Hinge nasei chu adih e, seijou lou kipana khu kajinu toh katho ahin, cha anei jou ahitan na. Hiche Mongkot khomun a kakipuilut jou, cha anei jou ahin, chule kakihetna lhon, kakichen lhon vang chu naja tauvin na. Kei hi mi tamtah in ahen bang in eigel jin. Hinge, kadammo jeh a hi, kamel hitia um thu hin chapang cha kahin kakum nahet nom le, phung tah in sei jing leng, kei hi kum 34 bep kahi nalai e. ST Thangcha Kip. Naloinu min jong Kimi ahi kit in. Kei loinu min jong Kimi ahi kit in. I-inko uva ikijol dan u ahi. Mo damin damsel ute, ama jong Thangcha. Jol, kipa um e, kipa um e, dam ute. Bangin sim kit ni o. Hoinu Guite. Heu Thangcha, Pathen thu nagasei ji hi min nakou kouna a nache ji ham, ahile nangma deidei a nache ji dan ham? Keima Hoinu Guite Maphou dam. Hoinu, khat ahi e, ajo in jong kasei tan. Theologian hilouva Pathen thusei ho ahah dan jong comment khat ahung kijih tan. Kei ajil kahilou jeh in mihem hin dan akibang pon. Ikiman thei diu ho mo ta mun hol thei jong kahipon. Hilai a hi mun Pathen koma kakithum a. Pathen mite lungsunga thu ahin sei a, in kou kouna a bou che kahin. Ikikouna lou a hi kache pon. Atamjo jong hi min ikou lou jongle Sunday ho jong in a hitai kaman jeng ahi. Min ikou kouna bou a kache ahibouve ti jong kahin seidoh nom e. Gogo Pau Go Ho. Nanuisat chu ase lang in la in lang. Ala poi. Amahon. La hih in, tia na. Nalai ti jong asei kit poi na. La hih in. Amahon naphah jou lou ji ahi. Chong chu loupi chu ti chu amahon na. Iti sei dia, kamelsetna pa chu amaho chun Thangcha hi jong kon ja het diam na. Achu kham hi sa vale anung ama kihelou kahi a chu nuisat u bou chu amaho chu kaoimo loupi chu. Hemin Haolal, Haolai. Pu Thangcha kipa um lheh e, namit damsel a operation chai thei a, tua na video jong vet thei a ka um jeh in Pathen thangvah in um tahen. Amen. Kipa um e. Boingam Khongsai. Ja um tah Pu Thangcha, na gospel lasah Zion Khopi ti la hi nang sem ham ole koi sem nasah ham? Love song a konin atamjo hi mi sem kasa be pon, kei sem jeng kasa ahi na. Hiche semdohna dinga jong dammona chu bang hung kitoh ahin. Hiche keima sem ahi ti kahin seidoh peh e. Mangcha Touthang. Koi ba namse nei va. Unlike nabol u. Min apha asei jongle kideipeh lou. Min ase abol jongle kidem kit. Keiho kho dialogue khat nupi khat asei chu gari ache le nung khu ding mong ahi ti tabang a chu na kitong ahi a chu dem jong um ding mong ahi, kakipah e. ST Khongsai, asam ajoh a me achoh. Leiset a jipha neikha hi second vangam ahi. Ai, kipa um e. KL Mun Lhouvum, bro, joldei lasah hi chonset ham, ahilou ham? Joldei lasah hi chonset ahi tin jong akijih poi Bible a na. Ahin asei kit uvin, asei khel kit uve, hiche ipi ham itile Solomon labu khu joldei la ahi tiuvin adih poi. Hiche lhagao la ahi. Ajeh chu, Solomon in Pathen toh akingaina chu, akitimatna chu, hiche chu la asem le numei le pasal a an tekah kha ahi bouve. Solomon chu nungah ngai a mao ding ahipoi. Hiche jong ihe khel jiuve. Chule, ase jong kati poi, ase poi jong kati poi, nangin gel in. Thangcha pengthah tai kiti hen lang insung maicham a kemchung sao le kilom ding hinam? Hichun sopite ho, Pathen a hinkho mang khat, mi pengthah khat in vang, joldei la sa ponte ti hi katahsan kacheipi khat ahi. Ken jong kasa tapoi na. Hiva nahet ding chu mi pengthah khat in chu chu abol talou dingin kahen ahi. Houin sunga kisa theilou. Ai, houin sunga kisa theilou chu. Sanggi Boi Khongsai, insung sunnomtu chu insung mi jouse hijongle, adeh in nute chunga akiha ngap dehset e. Insunga palai nahiuve nute ho jouse. Nupi ni naji le nachate le nanu napate jen le ding le umpi jing dingin Pathen in phattheina boh tahen. Amen. Kipa um e. Jesse Chongloi, Heuthangcha, napengthah a kona hi Pathen a pat ahi, Pathen a pat ahi lhepna nato ding katahsan in. Hijeh chun ipi ti langsang aham eihin seipeh o. Ipi ti langsang aham. Langsang aham. Henge, lhepna mihem in ato lou kiti chu, hichu chu galkai jou lou ding tina ahi. Tui kinong tamtah chu apal a kong chu galkai ahi na. Hitobang khat a chu, eijong chu lhepna iginchat lou lou lhepna kito ahi na. Pathen thu a ilut teng chule igel toh kibang lou ahi. Igel toh kibang lou lah lah ding ahi, vangam chu igel toh kibang lou a ana nop ding pa chu. Lungmit a mu sang a anop joh ding pa chu kathanoppi in na. Leiset a vang chu ikinepna tobang lou lou a. Ti chu pastor khat jong chu ikineppi jongle eikai lha ding a pang. Hiche bang chu eiding a na na. Ahilou le lhepna chu jat chom chom a hung e. Hichu tuna khatvei kisei jou ponte. Henge lhepna vang chu akitoh ding ahi jongle ihat diu ahi. Paoginlen Haokip. U Thangcha, na love song sahdoh sa ho hi khat in nakoma hin thum le nape dem, or hiche ho hi thum tahih uvin nati dem? An thum jiu chu tua jong an thum untin, mi khat le ni hin an thum jing a na. Hijongle inbon kisumang gu jongle kisumang lou, jou lou ding ban ipoh na lut a kiti chu, chu chu nahon nachom kit uva, nathah suhoi kit diu jong chu dei um hin. Hichun kana sahsah poi, kana phal poi na. Hiti tante tin, kasei jin, koima kape poi. Lily Nemcha 98 Haokip. Heuthangcha, iti kum a nakichen hon ham? Cha numei ijat, pasal ijat nanei hon hitam? Chule, U Kimi toh nahung kihet dan hon jong het nom aume. Lungset tah in question and answer nabol phat le nin donbutpeh o. 2011 a kakichen lhon ahin, 11 June a kakichen lhon ahin, numei tuhin thum ahiuvin, chule pasal khat ahin, numei khat ana umlouna chunga chu hung pengthah kahi e. Iti nahung kihet doh ham chagam? Kasei ta chule na chu, kakihet hon dan, asek iu a pat a tiu kisei ta. Neocha Kipgen, kipa ume, hung damsel in lang, Pathen in mittha hatna nahin pe jing tahen. U Thangcha, nei le gou thilpha naboh jing tahen. Kipa ume, nakam lhum hen. Amen. Choikho Khongsai, kajipan school a warden apanna a nala Zion khopi hi chapang ho lah playback in asa uvin, chapang ho chunga hiche la hin na atong e ti kamit tah kamu jeh in lamdang kasa e, khatvei beh vang tahmel in muleng ti hi ama dei ahi e, ST Stephen School a warden le oja akop ahi e, ipi nagel em sopi, chance um dem? Eikimupi ding chu ipi ra chance um mo dem, alung agun chu athanom pan Pathen phattheipi amu e ti e na, eimu nom tei le hoiya kisel thei jong akipon eiloi chu. Nahung jeng thei ahi na, kimuto diu ahi. O, kakipah e, chapang ho chunga Pathen loupina namu chu adih ahi. Matthew bung 18 chang 3. Ditah a kaseipeh nahiuve, nakikhel hel uva chapang ho toh nabah lou ule, vana lenggam alut pouvin nate ti ahi. Chapang hon kala asah nom hi kakipapi e, kipa ume. Kimuto hite. Minthang Baite, kipa ume Pu Thangcha, hung dam in lang, hung dam in lang, sunpha. Sunpha. Comment ho chu 169 ahin, hichea hin donbut thei. Question ahilouleh, Pathen a kona vangthumpehna ti ho hi, 100 vel ho hi ahin, Amen, ahilouva le kakipah e ti ho, hiche ho meimei ho chu, like ho chu 60 ti ho vel hi ahin. Hiche ho jouse a hin question ho hi ana thudoh ho jouse chu donbutna hung kipe tan, achamthei lam tah in like ahilou le amen hung kiti ho, 69 ti ho vel ho hi ipi naseipeh nom am o? Amaho jong chu thupi tah ahin na. Ahi chu phat man tamtah kaidoh a comment hin bol ahi thotho uvin. Ahin, khat ni thum tah hita ga simlhah ding chu chomcha cha ahi jeh a chu na simlhah lou thu ahin na. Na chung cheh uva kipa thu kasei in, akit teng jongle ka video ana ve jing un lang chule comment jong hin bol jing un. Ahin, hitia chu khat cheh kan le thei lou nau chu nei hethem diu ahin, ka mit lhasam ahin, like vang kan bolpeh ji nauve na. Hiche chu na vetsah chu ka sim jing nai ti jong hi na het diuvin kan tem uve. Chan chu dan na. Kipa umin next show ana ngah kit u hitin, video tuni hi ahung sao jep tan. Hijongle alhung kei a nei vetpeh jin na chunga kipa thu kasei in, aban teng jongle nan request u chu chate ho toh hung kipost thei ham ipi ham, hin ve nauvin kating na. Hiche ka YouTube channel a tahsa damsel a ikimuto kit kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.